Ӕрыгон иртасджыты регионалон конкурс «Ступень в науку», зӕгъгӕ, райдыдта Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны. Ӕркаст арӕзт у сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды сфӕлдыстадон ӕмӕ наукон-техникон рӕзты федералон программӕ «Национальное достояние России» фӕлгӕты. Конкурс расидтысты ӕхсӕрдӕсӕм хатт. Йӕ сӕйраг нысан у сфӕлдыстады алы къабӕзты курдиатджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Ацы аз ӕркастмӕ Цӕгат Ирыстонӕй сӕ куыстытӕ балӕвӕрдтой 260 адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай ма Хъӕрӕсе-Черкесийӕ аст. Ӕрыгон иртасджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц ӕрдзон зонадон, техникон, математикон ӕмӕ гуманитарон наукӕты дыууын дыууӕ къабазы. Куыстытӕн аргъ скӕндзӕн экспертты совет. Уым сты республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты равзардзысты 35 январы. Мӕ проект хуыйны «Разработка использования обобщенных наглядных ориентиров в курсе химии», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг хӕс училищейы ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ ахуырадон фӕтк фӕрогдӕр кӕнын. Мӕ проекты руаджы сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты химийӕ.